Laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo buangh daaih. Ih hnoi laengz zingh Tin-Hungh dongh bun mbuo lomh nzoih duqv buangh daaih. Oix baaux nzung ceng Tin-Hungh naaiv-naaiv, oix doqc Ging-Sou kouv Ziouv muonz-muonz, oix liepc dingc hnyouv ei Ziouv nyei waac yietc liuz maiv guangc. Yie oix daux gaux longc Singx Lingh wuonh bun meih caux yie maaih zien-zien hnamv, bun mbuo haih yangh yiem Ziouv nyei jauv bun Tin-Hungh dorh mbuo. Se gorngv meih maiv qaqv, tov Tin-Hungh tipv qaqv bun meih. Se gorngv meih kuonx hnyouv, bun Ziouv tengx meih. Baengh orn hnoi mienh muoz-doic aac, se tov zorqv yie dauh dauh mienh muoz-doic orqc. Se zeiz nyei yie Liuz Zanv orqc. Naaiv baac ih hnoi mienh muoz-doic haiz nyei qiex tiuv deix mv bei nor orqc, weic zuqc yie butv hlaax daaih. Mv baac gengh nyei laengz zingh wuov Ziouv Tin-Hungh haih corc bun qaqv yie bun qangx orqc, haih duqv daaih buangh mienh muoz-doic. Se norm-norm leiz-baaix faam oix yie se zuov jienv oix daaih buangh mienh muoz-doic yaac hnamv daaih mienh muoz-doic yaac fih hnangv nyei orqc. Mienh muoz-doic mbuo jangx duqv nyei fai jiex daaih wuov norm leiz-baaix mbuo lomh nzoih nyei gorngv taux haaix nyungc? Zeiz nyei orqc, meih jangx duqv nyei, mbuo gorngv taux laengz zingh nyei jauv. Gorngv laengz zingh nor, mbuo zuqc faix fim, mbuo mv dungx kungx longc mbuo nyei nzuih gorngv hnangv, mv baac yiem mbuo nyei hnyouv gorngv cuotv daaih. Naaiv se gengh nyei peix fuc haic. Mbuo maiv daan haih kungx yiem hnyouv gorngv cuotv daaih laengz zingh hnangv, mv baac mbuo haih benx dauh dongh wuov maaih laengz zingh nyei maengc nyei. Fin-saeng duqv gorngv taux gorngv maaih laengz zingh nyei maengc naaiv se gengh benx norm maengc nzueic haic, yaac gengh tiuv mbuo nyei maengc nor orqc. Hnangv naaiv aqv, yie yaac benx yietc dauh oix benx dauh dongh wuov maaih laengz zingh nyei maengc nor. Hnamv daaih meih yaac oix benx fih hnangv nyei orqc. Nor mbuo daaih muangx gaax gorngv haaix nyungc benx gorn-baengx dongh wuov haih tiuv mbuo zinh ndaangc benx wuov ngopv nyei mienh mv baac ih zanc benx dauh wuov laengz zingh nyei mienh. Naaiv dongh wuov mbuo oix muangx fin-saeng gorx nor bun mbuo muangx naaiv mbuo nyei mienh muoz-doic yiem Taiv deic orqc, baaux nzung fungx daaih orqc gorngv laengz zingh Zaangc Diex nor oc. Laengz zingh Zaangc Diex, weic ninh gengh beu jienv mbuo. Doqc naaiv Ging-Sou ninh mbuo yiem Ging-Sou wuov ziouc laengz maaih waac. Lorz meih gengh sienx, yaac ei jienv sienx taux nqa'haav. Yietc liuz muangx Ziouv nyei waac, meih yaac za'gengh duqv njoux. Sic kuonx jienv hnyouv, a'fiuv maiv haih duqv sung. La'nyauv jienv meih maaih kungx, weic meih maaih fungx bun Tin-Hungh mbenc. Sic dauh nyei jauv, kuonx hnyouv gaux sienx fim maaih henv. Bangc kaux Tin-Hungh tengx mbenc, a'hneiv laengz zingh Ziouv en. Yie hnamv daaih mbuo zuqc mangc naaiv, hnamv daaih yiem naaiv benx gorn-baengx. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'5 zaang 17 yiemc wuov, ninh gorngv, Haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh benx siang-zeix daaih nyei mienh. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang nyei daaih aqv. Se gorngv benx siang nyei daaih loz-maengc dongh gauv gueix yiem zinh ndaangc hnoi zuotc jienv ninh gux mbuo, zuotc jienv ninh maa mbuo sipv mienv zoux naaiv zoux wuov, yiem seix zaangc nyei jauv-louc wuov dingx laaih nzengc mi'aqv, guangc nzengc mi'aqv. Yietc liuz mv da'nqaang aqv. Jiex nzengc se hnangv nor lorqc. Mv baac maaih deix mienh jiex mv nzengc, dinh hnoi da'nqaang lorz in buov, dinh hnoi da'nqaang lorz diuv hopv, dinh hnoi da'nqaang lorz naaiv lorz wuov hnangv nor. Mba'hnoi yaac mv oix mingh zoux leiz-baaix, ih hnoi yaac mv oix mingh zoux leiz-baaix. Mba'hnoi haiz Tin-Hungh nyei jauv yaac mv oix, ih hnoi yaac mv buatc jorm hnyouv haaix nyungc. Hnangv loz wuov naaic mv jiex. Mv baac nzunc se gorngv yiem Giduc nor jiex nzengc mi'aqv, dongh youx nyei dongh lueic nyei jiex nzengc mi'aqv, tui nzengc mi'aqv. Hnangv hnoi duih gorngv mbiungc hmatv jieqv nyei ndau ih hnoi tui nzengc mi'aqv nor. Mv buatc mi'aqv, mangc guaax yaac mv buatc, heuc mbiungc njiec njiec yaac mv njiec. Mbuo benx siang-mienh loz nyei jiex nzengc, heuc ninh zoux ninh yaac mv zoux. Mv zuqc gorngv bun ninh ganh haih zoux aqv. Heuc ninh zoux ninh yaac mv zoux aqv. Siang daaih taux se gorngv gauv gueix Duqv yiem Giduc liuz, siang nyei daaih taux aqv. Siang nyei dongh zinh ndaangc ninh mv oix nyei, ih hnoi ninh yaac oix. Zinh ndaangc ninh mv funx maaih jaax-zinh, ih zanc funx maaih jaax-zinh. Zinh ndaangc ninh mv oix nyei jauv, zuqc ih zanc nyungc-nyungc ninh oix. Gengh zien nyei, zinh ndaangc yie youz daic Yesu nyei mienh, yie youz daic nor gorngv Yesu haih tengx mbuo. Naaic mingh zuotc jienv Janx, Janx gorngv-baeqc nduov mbuo zuotc jienv daaih gorngv mbuo mienh, yie mv oix muangx yaac aav. Domh mienh fu'jueiv yaac zuqc yie ndau sai mbung gu'nyuoz ga'sie nor buatc nzung mbiouh mbiouh hnangv gaengh laih njaangh nor, yie youz daic. Yie ganh yaac mv benx haaix nyungc mienh, mv baac yie youz gorngv mv fungc aqv. Mienh gorngv taux Tin-Hungh ceix fuqv naaiv ceix fuqv, yie youz daic. Naaic mbuo duqv mienh ndau zuotc daaih gorngv maiv hiuv duqv. Loz-hnoi domh mienh longx taaix ziex doic njaaux nyei, mv zuotc daaih gorngv, mv zuotc daaih longc. Ih hnoi mingh zuotc henh mbienx nyei waac daaih gorngv, liemh zungv mv hiuv, liemh zungv mv hiuv duqv ninh gorngv haaix nyungc. Nyanc hnaangx ga'sie naaiv laengz zingh Tin-Hungh, naaiv Tin-Hungh bun daaih. Ninh ganh ndoqv ndoqv jienv m'nqorngv zuangx gau, cau jiez sin zungv jaaiv zungv ngau ngau nyei, mv haih zaqc, mv baac ga'sie Tin-Hungh bun daaih, Tin-Hungh ceix daaih. Ih hnoi dongh zinh ndaangc youz deix jauv ih hnoi yie oix nyei niaa. Mienh gorngv laengz zingh, yie gorngv meih zoux daaih mv horpc, meih zuqc laengz zingh nyei. Deix zinh ndaangc naaic yie zungv doix-dekc, ih hnoi yaac tengx jienv mbuox gorngv horpc zuqc zoux naaic. Zinh ndaangc yie buatc mienh zueiz jienv ndau sai mbung buatc nzung yie youz. Ih zanc yie oix heuc mienh caux jienv zueiz jienv ndau buatc nzung aqv. Mbuo bieqc daaih zaangc Tin-Hungh aqv. Loz-hnoi Ging-Sou yie an jienv ndiev horngc namh, wuov zoux wuov horngc namh zeiv. Ih hnoi mbuo zorqv puotv puotv nzengc, lorz dorngx an longx nyei, lorz ziangh hoc mangc, lorz ziangh hoc doqc, lorz ziangh hoc buih caux jienv oc. Yie mbuo maiv cong-mengh, maaih cong-mengh nor, buih duqv camv loh, buih duqv camv zaang nyei lorqc, buih duqv camv yiemc nyei lorqc. Mv maaih cong-mengh daaih buih naaic gauh aqc gauh longc ziangh hoc camv. Se gorngv liemh deix ziangh hoc buih naaic, yie hnamv daaih Singx Nzung Sou 139 zaang yie mbuo longc yietc i buo hnyangx buih. Aengx mv zeiz la'guaih henh ziangh hoc buih, lungh ndorm jiez sin nziouv nyei caux jienv doic buih. Naaic hnangv nor funx daaih naaic mv baac funx daaih dongh zinh ndaangc mbuo youz nyei Ging-Sou, mbuo duqv an horngc naamh nyei Ging-Sou. Ih zanc dorh daaih an dongh wuov ndo jiex jaaix jiex mbuo taaih ginx jiex hnyouv nyei wuov norm dorngx. Naaic benx siang nyei daaih. Yie gorngv mbuox mbuo mienh muoz-doic benx siang nyei daaih. Zinh ndaangc mienh fongc horc nyaanh, yie gorngv naaic fongc horc daaih bun fin-saeng nyanc hnangv. Ih hnoi yie mv gunv fin-saeng nyanc fai haaix dauh nyanc fai, yie nyei buonc yie mangc taux Tin-Hungh. Tin-Hungh ceix fuqv yie ndongc naaiv camv, loz-hnoi ndongc wuov jomc liuz hlo maiv zuqv. Sienx liuz Tin-Hungh mbuo oix zoux guangc nqoi loz-maengc, sienx siang siang maengc bun mienh ziex duqv mbuo haih gaux. Mbuo zoux nyei jauv bun cing mbuo zuangx Yesu. Mienh mangc gengh zien mbuo duqv benx bungx nqoi nyei mienh. Youc Ziouv Tin-Hungh. Orqc, mienh muoz-doic, se sienx Ziouv Tin-Hungh nyei a'leiz se mbuo duqv siang-maengc daaih daqc. Ziouv Tin-Hungh ceix mbuo, tiuv mbuo nyei maengc, mv hnangv loz wuov aqv. Hnangv fin-saeng gorx gorngv orqc, zinh ndaangc ninh maaih loz-maengc wuov ninh youz haic Ziouv, ninh nzorng haic Ziouv, ninh youz haic zoux leiz-baaix nyei jauv. Ninh buatc mienh zoux leiz-baaix ninh mangc doqc gorngv doqc, mv baac ih zanc ninh tiuv mi'aqv, benx dauh dongh wuov maaih maengc laengz zingh nyei maengc. Nor mienh muoz-doic, se gorngv maaih mienh dorh wuov siang-lui-houx caux wuov loz-lui-houx daaih orqc, nor bun meih nor ninh gorngv, bun meih ginv oc, meih oix longc loz-lui-houx fai siang-lui-houx, meih oix ginv haaix nyungc? Yie nor zeiz ziangx, yie oix ginv siang nyei. Yaac fih hnangv nyei, mbuo maaih loz-cie, mienh bun siang-cie mbuo nor, mbuo hnangv nor gorngv, mbuo gorngv, O, yie mv longc, yie oix longc nyei naaiv loz-cie. Maaih haaix dauh hnangv nor gorngv nyei fai? Se hnamv daaih mbuo dauh dauh oix siang orqc. Ziouv Tin-Hungh ninh haih bun siang-maengc mbuo duqv. Liuz Ziouv Tin-Hungh hnoi-hnoi cunv jienv siang-maengc bun mbuo, weic haaix diuc mbuo corc oix maaih naaiv loz-maengc? Siang-maengc se maaih Ziouv Tin-Hungh nyei en. Siang-maengc se maaih a'hneiv, maaih orn-lorqc. Mv baac loz-maengc kungx maaih nzauh nyei jauv, kungx maaih ngopv nyei jauv, mv maaih lamh hnamv. Siang-maengc se maaih lamh hnamv. Hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic, orqc, Ziouv Tin-Hungh haih bun siang-maengc mbuo duqv. Naaiv fin-saeng nqox gorngv loz-maengc maiv haih laengz zingh, mv baac siang-maengc haih laengz zingh. Nor orqc, Ziouv Tin-Hungh hnangv haaix nor bun mbuo benx dauh siang-maengc daaih? Ninh goiv yienc haaix nyungc mbuo? Bun mbuo muangx naaiv fin-saeng nqox gorngv ba'jang naaiv mingh oc. Weic maaih Yesu maengc maiv lamh kaux, kungx maaih youh nzauh zaangc weic zuiz-bieqc naaiv baamh gen. Zuiz nyei gong-zinh se zuqc daaih, zipv Tin-Hungh bun nyei zingh nyei. Yesu bun siang-maengc, ninh bun yietc liuz nyei maengc. Maaih Yesu maengc maiv lamh hauh, kungx lorz hnamv dorngx dorngx Tin-Hungh hnamv mienh nyei gorngv. Kungx Yesu bun maiv lamh hauh, zipv Tin-Hungh nyei hnamv nyei mienh, hnamv Tin-Hungh yaac hnamv mienh. Yiem naaiv lungh ndiev maaih zipv Yesu zoux Ziouv, mbuo duqv lungh ndiev nyungc-nyungc, mv baac ndortv ganh lingh wuonh, gengh maaih lamh longc yaac maaih ziqc zingh. Sienx Yesu Giduc ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Maaih Yesu maiv haih duqv njoux, kungx Yesu nyei nziaamv haih nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Yesu zoux ziex nyei ga'naaiv fiqv zuiz, ninh zuqc daic bun mbuo duqv ziangh, mbuo duqv njoux weic Yesu. Yiem naaiv lungh ndiev maaih zipv Yesu zoux Ziouv, mbuo duqv lungh ndiev nyungc-nyungc, mv baac ndortv ganh lingh wuonh, gengh maaih lamh longc yaac maaih ziqc zingh. Sienx Yesu Giduc ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo maaih Yesu, mbuo maaih nyungc-nyungc, gengh maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv yiem Yesu. Maaih Yesu maaih zuqc Tin-Hungh dingc zuiz, maaih baengh orn njien-youh orn-lorqc, maaih Yesu maaih siang-maengc. Hnangv nor benx siang daaih mbuo mv baac hnamv taux. Yie doqc I^se^kie^el oc, Tin-Hungh gorngv taux I^saa^laa^en. Tin-Hungh oix dorh ninh mbuo da'nqaang nzuonx nzunc Yu^ndaa Deic-Bung, I^saa^laa^en Deic-Bung. Yiem lingh wuonh Tin-Hungh gorngv taux mbuo yietc zungv, gorngv sin-sei Tin-Hungh gorngv taux I^saa^laa^en Mienh. Nzaanx mienh Tin-Hungh oix dorh ninh sin-sei nzuonx daaih gapv zunv benx yietc fingx mienh. Mv baac gorngv taux yiem lingh wuonh, yie sienx gorngv mbuo benx lingh wuonh nyei I^saa^laa^en. Mbuo zinh ndaangc hiuv duqv Tin-Hungh yienx jauv mbuo ziex norm, ih hnoi mbuo gapv zunv yiem Tin-Hungh nyei. Mv zeiz yiem Tin-Hungh nyei ndau, mv zeiz mbuo nyei ndau, mv baac yiem Tin-Hungh ba'gi yungh nyei ciangv, yiem ba'gi yungh nyei singx dinc, yiem ba'gi yungh laanh gu'nyuoz ih hnoi. Mbuo hnangv nor, Tin-Hungh dorh mbuo nzuonx oc, da'yietv nyungc se nor Tin-Hungh dorh mbuo. Aeqv, ih zanc I^saa^laa^en Tin-Hungh yaac zoux liuz aqv. Ih hnoi yaac Tin-Hungh nyei laengz waac ih zanc ninh yaac zoux ziangx bun mbuo, mbuo bieqc daaih. Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh hnangv nor tiuv mbuo nyei hnyouv daaih benx siang-mienh liuz haih benx dauh mienh laengz zingh laengz eix nyei mienh. Mbuo mv benx siang-mienh, mbuo mv haih benx laengz zingh laengz eix mienh, weic zuqc loz-mienh buangv nzengc maiv laengz zingh laengz eix nyei hnyouv. Wuov nyei 15 yiemc wuov oc. Yie oix fuqv nzengc nyei wuom meih mbuo, liuz meih mbuo oix duqv nzengc daaih. Ninh gorngv, yie oix saax meih mbuo nzengc yiem meih mbuo laih hlopv nyei sic. Yie saax meih mbuo yiem wuov meih mbuo baaix hieh zienh hieh mienv nyei jauv-louc. Naaiv Tin-Hungh zoux bun mbuo. Wuom naaic haaix nyungc? Benx Tin-Hungh nyei waac. Za'gengh wuom dongh mbuo hopv naaic ninh zoux mbuo nyei beih zaangc nzengc hnangv. Mbuo nyei hnyouv laih hlopv nyei, mbuo nyei hnyouv benx loz-mienh. Tin-Hungh nyei waac, Ging-Sou nyei waac, mbuo yietc zei hoqc, mbuo yietc zei hopv, yietc zei liouh yiem hnyouv gu'nyuoz. Ninh haih zoux bun mbuo nyei hnyouv nzengc, zoux bun mbuo nyei hnyouv cing-nzengc. Yaac haih zoux bun mbuo youx, zoux bun mbuo ndutv mbuo nyei mienv, mbuo mv zuqc zaangc. Mbuo mv maaih buonc caux mienv nor. Wuov nyei 16 yiemc wuov ninh gorngv, ninh saax liuz longc wuom longc Tin-Hungh waac saax mbuo cing-nzengc daaih liuz ninh zoux hnyouv. Jiex mingh ninh gorngv, yie oix bun meih siang-mba'nziu naaic ni, yaac an siang-hnyouv meih. Ninh gorngv ninh oix zorqv mbuo nyei loz-hnyouv la'bieiv mba'nziu. Dongh loz-hnoi mbuo gorngv mbuo naaic mba'nziu jieqv, mba'nziu niouv nor, wuov norm mba'nziu ninh oix zorqv cuotv mingh. Ninh oix bun norm mau nyei, cing-nzengc nyei, orv nyei mba'nziu mbuo nor, ninh nor gorngv. Naaiv se dongh Tin-Hungh njaaux liuz mbuo nyei waac, ninh bun nyungc siang-hnyouv mbuo, bun siang-eix mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz yiem mbuo. Naaiv norm siang-hnyouv siang-mba'nziu se dongh wuov haih hnamv Tin-Hungh aqv. Loz-hnoi mbuo haih hnamv Tin-Hungh nyei, mbuo liemh mv hiuv duqv Tin-Hungh yaac mbuo yaac mv oix hiuv Tin-Hungh, mbuo yaac youx gau Tin-Hungh. Ih zanc haih hnamv Tin-Hungh naaic, naaic siang-mba'nziu, naaic siang-hnyouv. Doix jangx wuov, Baulo ninh gorngv wuov, loz nyei jiex liuz siang daaih taux wuov. Ih zanc norm siang-hnyouv siang-mba'nziu yaac hnamv Tin-Hungh nyei waac, yaac hnamv oix muangx waac Tin-Hungh nyei leiz, yaac aengx hnamv oix muangx waac yaac oix fu-sux Tin-Hungh. Wuov fu-sux Tin-Hungh naaic, benx oix fu-sux gorx, mv zeiz nyaux hmien nyaux mueic fu-sux, mv zeiz mv noic horh daaih fu-sux. Maaih siang-mba'nziu, maaih laengz zingh laengz eix Tin-Hungh nyei hnyouv nyei mba'nziu naaic, fu-sux Tin-Hungh naaic za'gengh benx duqv oix zoux jiex nyei gong. Naaic siang-hnyouv sai zoux mbuo hnangv naaic. Lungh muonz yie mbuo hei cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx taux Yesu, hei nyei jangx biux mengh Ziouv nyei en bun yie, yaac njoux yie nzuonx daaih. Yie oix longc qiex ceng Ziouv, yie oix longc nzengc hnyouv hnamv meih, weic meih nyei njang caux hnamv yietc liuz maiv jomc. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Lungh muonz yie mbuo hei cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx Yesu, hei nyei jangx biux mengh Ziouv nyei en bun mbuo. Lungh ndorm buatc mba'hnoi cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx taux Yesu, mba'hnoi nyei jangx biux mengh meih Ziouv goux jienv yie yaac mangc jienv yie. Yie oix longc qiex ceng Ziouv, yie oix longc nzengc hnyouv hnamv meih, weic meih nyei njang caux hnamv yietc liuz maiv jomc. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Lungh ndorm buatc mba'hnoi cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx Yesu, mba'hnoi nyei jangx biux mengh meih Ziouv goux yie. Maiv maaih haaix dauh hnamv meih hnangv Ziouv. Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev nyei mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoh Dorn Yesu, sienx kaux ninh duqv yietc liuz nyei maengc. Lungh ndorm buatc mba'hnoi cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx Yesu, mba'hnoi nyei jangx biux mengh meih Ziouv goux yie. Lungh ndorm buatc mba'hnoi cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx Yesu, mba'hnoi nyei jangx biux mengh meih Ziouv goux yie. Gunv ih hnoi mv baac mbuo mangc mv buatc hnyouv. Mbuo longc waac, mbuo longc qiex, longc ga'nyiec hnangv. Mbuo ih hnoi mbuo haiz maaih sienx Yesu nyei mienh camv nyei. Ninh mbuo nza'hmien meih yaac gorngv ninh mbuo hnamv Tin-Hungh. Ninh mbuo yaac gorngv mbuox mbuo zoux zingh ginx gorngv, O, Tin-Hungh ceix fuqv yie camv haic, Tin-Hungh ceix fuqv yie camv haic. Gorngv zingh ginx naaiv, gorngv zingh ginx wuov yie nza'hmien meih. Mv baac ninh mbuo ganh nyei maengc, ninh mbuo nzorm zinh nziouv hmuangx zoux nyei sic, naaic mv duqv biux mengh, mv maaih deix zorng-zengx gorngv ninh mbuo za'gengh maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv wuov laengz zingh laengz eix Tin-Hungh nyei hnyouv aqv. Laengz zingh laengz eix zoux nyei kuv sic, longx haic nyei sic ceix fuqv ninh mbuo wuov norm dorngx. Naaic za'gengh maaih norm zien nyei hnyouv zingx nyei mba'nziu laengz zingh laengz eix nor aqv. Mbuo nyei ga'nyiec, mbuo yiem nyei jauv-louc naaic hinc nyei. Ninh mv haih mv hinc, hnangv biouv nor. Biouv naaic, Yie mv hiuv duqv maaih haaix nyungc biouv mv hinc. Biouv ih nzengc hinc nyei, mbuo mong biouv fai, ndau-nyuov ba'jaauh biouv fai, ma'oix biouv fai, lengc jeiv nyei mbuo nyungc gaav mbuo heuc biouv-yangh wuov. Cuotv cuotv daaih ninh nziouv maengx nyei zorpc jienv ndiangx-normh yie mangc mv hiuv. Mv baac lauh diqv dien, lauh diqv dien nor ninh gu'nyuoz gaam ga'nyiec beih zaangc hinc aqv oc. Jiez gorn ninh nyei setv gunv zoux gunv tiuv yangh, yie yangh jiex daaih yangh siqv, yangh siqv jiex daaih nzanc siqv jiex nzueic gau. Ga'nyiec benx zorng-zengx la'yaangh bun mbuo hiuv duqv gorngv gu'nyuoz gaam haic. Mbuo zoux nyei sic naaic maaih camv nyei, mbuo zoux nyei jauv-louc naaic, biux mengh taux mbuo nyei hnyouv laengz zingh laengz eix ndongc haaix camv. Mbuo fu-sux Tin-Hungh se weic zuqc mbuo mv maaih nyungc aqv, daaih winh zingh Tin-Hungh zingh en, mbuo laengz zingh haic ninh mbuo hnangv naaic. Hnangv naaic daaih zoux bun mbuo nzunc baav mbuo gorngv mbuo nyei, ei, mbuo naaiv nor hnangv nor nyei mbuo nyei la'bieiv mbu'nziu gengh cuotv mi'aqv fai, se zeiz maaih mbu'nziu la'bieiv nyei fai? Mangc daaih mbuo nyei eix leiz naaic, mbuo nyei nza'baengx gorngv laengz zingh nyei mv baac mbuo nyei hnyouv mv maaih qaqv tengx mbuo zoux naaic nyungc. Baav mbuo mv baac cai nyei. Tin-Hungh aengx gorngv, Yie mv daan bun meih nyei ganh nyei hnyouv meih hnangv, yie bun yie nyei Singx Lingh caux meih yiem. Yie nyei Singx Lingh aqv, dongz meih, dorh meih gan longx yie njaaux nyei waac, yaac longx-longx nyei siou liouh yie hatc meih nyei leiz. Benx siang-mienh Tin-Hungh zeix daaih benx siang nyei se hnangv nor lorqc. Mv zeiz la'guaih gorngv, Ov, benx siang-mienh se naaic ziangx aqv. Tin-Hungh nyei leiz naaic, loz-hnoi naaic mbuo buatc aqc nyei kouv nyei bun mbuo. Mv baac ih hnoi mbuo maaih Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh jienv mbuo naaic, Tin-Hungh leiz nyei naaic mv zeiz benx aqc, mv zeiz benx ga'naaiv-buix, benx longx. Mbuo maaih laengz zingh laengz eix, buangv hnyouv nyei laengz zingh laengz eix Tin-Hungh. Weic zuqc ninh nyei leiz naaic mv zeiz zoux bun mbuo hoic mbuo. Ninh nyei leiz naaic zoux bun mbuo njiec nqaang duqv longx. Yie loz-hnoi wuov yie mbuo Janx-Laauv fu'jueiv wuov, yie mbuo fin-saeng naaic nyei leiz naaic ciouv nyei. Mbuo jomc daaih zorng-zuqv naaic ninh mbuo mv benx hnyouv mv jienv. Mv baac muangx waac naaic jienv nyei. Mbuo ninh mbuo bun ziangx mbuo oix zuqc buih nyei sou, mbuo se gorngv nzuonx mv buih, ninh mbuo yaac zorqv zuiz. Za'gengh maaih camv diuc zorqv zuiz nyei. Mingh horqc dorngh mborqv jaax ninh mbuo yaac zorqv zuiz. Aengx maaih camv diuc ninh mbuo zorqv zuiz nyei, naaic leiz gengh hniev nyei, ngaengc nyei. Liuz hnangv nor fu'jueiv naaic yaac nzengc, guai nyei yaac nzengc. Dongh wuov za'gengh norm hoz wuov deix daaih mv jiex horqc dorngh aqv. Domh mienh ninh mbuo biauv domh mienh zunc. Yie jangx zuqc nyei youz jiex, ninh mbuo yiem go diqv dien nyei, ninh yaac ziouc mv nangc muangx waac. Daaih taux horqc dorngh naaic kuh gorngv hnyouv ninh yaac kouv deix nyei. Ninh die mv a'hneiv ninh mingh nziaauc, ninh die mv a'hneiv ninh mingh zoux gong, ninh die oix ninh mingh doqc sou. Liuz aeqv, zunc mv daaih, zunc liuz ziouc cuotv daaih, daaih taux horqc dorngh zaah mangc mv maaih. Jangx zuqc Sun Nauz gorngv mbuox yie mbuo fin-saeng, gorngv ninh mv baac zoux nzengc nyungc-nyungc aqv, zunc mv daaih doqc sou. Ninh gorngv, Lai gauh lai kaux baax, lai gauh lai kaux baax. Ninh gorngv hnangv nor zunc mingh doqc sou, zunc mingh zanc zunc bieqc lomc mi'aqv, zunc cuotv biauv mingh yaac bieqc lomc mi'aqv, zunc mv bieqc horqc dorngh aqv. Domh mienh nyei leiz bun fu'jueiv norm ziangh hoc, domh mienh naaic waaic daic, ciouv daic, gorngv jienv mv oix mingh, mv oix mingh yaac heuc. Mingh taux fin-saeng yaac ciouv daic, zoux mv duqv naaiv mv oix zoux yaac ciouv, yaac haih mborqv mienh. Mv baac setv mueiz naaic kungx duqv longx hnangv. Ih zanc jangx kang naaiv se Tin-Hungh bun mbuo maaih siang-hnyouv, maaih siang-mba'nziu, bun mbuo benx siang-zeix deix nyei mienh. Mbuo mengh baeqc mbuo bieqc hnyouv nyungc-nyungc. Tin-Hungh nyei leiz naaic bun mbuo duqv longx. Liuz aqv, siang-zeix deix mienh naaic laengz zingh gorx. Mv zeiz laengz zingh duqv nor, Tin-Hungh ceix maaih gong, ceix yie mbuo i hmuangv longx henv nyei, ceix yie mbuo i hmuangv laanh hnamv laanh nyei, mv nzaeng jaax mv mborqv jaax, bun yie mbuo fu'jueiv yaac muangx waac maaih gong zoux. Mv zeiz laengz zingh deix hnangv. Ganh gorqv-zeic nyei maaih haih laengz zingh gorx, orn-lorqc gorx, njien-youh gorx weic zuqc Tin-Hungh, Tin-Hungh zoux nyei Tin-Hungh, Tin-Hungh zoux nyei Ziouv. Aeqv, mv daan mbuo naaic hnangv, yie haiz hnangv nor daaih yie haiz maaih haaix nyungc yie haih zoux weic Tin-Hungh. Ih hnoi meih zoux goux nyaanh mienh oc, zoux naaiv zoux wuov, o, mv zoux mv zoux. Zoux aqv, m'deix zoux mv duqv, meih zoux ganh nyungc. Mbuo mv maaih gong-mengh mienh mv ginv mbuo yaac zoux aqv. Jiu-baang maaih gong camv nyei. Weic zuqc hnyouv, weic zuqc mbuo haih laengz zingh gorx, yie maaih hnyouv yie haih bun Tin-Hungh. Yie nyei maengc yie fungx bun Ziouv, tov meih nzauh yie cing-nzengc daaih. Yie hnoi-hnoi oix lorz ziangh hoc, dorh ziex ceng yie nyei Njoux Ziouv, dorh ziex ceng yie nyei Njoux Ziouv. Nor mienh muoz-doic, se gengh nyei laengz zingh naaiv fin-saeng gorx haic orqc. Nor ih hnoi bun mbuo hnamv gaax mbuo za'gengh duqv siang-maengc, za'gengh bun Ziouv Tin-Hungh tiuv mbuo nyei mba'nziu mi'aqv fai? Zinh ndaangc orqc, mbuo maaih hnyouv japv, mbuo hnyouv jieqv, mbuo hnyouv doqc nyei mienh kungx hnamv caux ganh hnangv. Mv baac ih zanc mbuo maaih hnyouv jangv, maaih hnyouv longx, jangx taux ganh dauh, daux gaux weic ganh dauh, gorngv taux longx nyei jauv, mbuo hnangv naaiv nyei fai? Naaiv orqc se siang-mba'nziu. Nor se gorngv mbuo mv gaengh duqv siang-mba'nziu nor, ih hnoi tov mbuo tov Ziouv Tin-Hungh bun mbuo. Naaiv mbuo duqv haiz fin-saeng gorx gorngv taux wuov dauh janx, wuov lauh horngc janx, se yiem naaiv maaih janx camv haic mv maaih biauv yiem. Se gorngv mbuo mv maaih biauv yiem nor, taux juangv nyei gorngv nyei ziangh hoc nor gengh nyei kouv haic. Ninh mbuo bueix yiem wuov jauv, maaih deix jiu-baang koi jiu-baang zouv lai-hnaangx bun ninh mbuo nyanc, ninh mbuo haih mingh jiu-baang nyanc hnaangx fai mingh nzaaux sin. Naaiv deix mienh ninh mbuo mv maaih haaix nyungc, ninh mbuo hnyouv sie, yaac mv maaih nyaanh maaiz. Mv zeiz gorngv jiu-baang hnoi-hnoi koi jienv gaengh zouv lai-hnaangx bun ninh mbuo nyanc se maiv zeiz. Yietc norm leiz-baaix koi i hnoi fai hnangv naaiv hnangv. Ninh mbuo se mangc gaax naaiv dauh ninh hnyouv sie haic, maaih janx bun lai-hnaangx ninh pizza se benx wuov janx nyei, Meiv Guoqv nyei lai-hnaangx orqc, ganh nyungc haic, se mv hnangv mbuo nyei. Nor bun ninh nyanc, ninh a'hneiv haic nyanc liuz, ninh mbuo dongh wuov oix seix mangc gaax gorngv se naaiv dauh naaiv ninh a'hneiv nyei bun ganh dauh nyei fai se gorngv ganh dauh tov nor. Liuz orqc, ninh mbuo ziouc zuqv lui-houx huv huv hnangv naaiv dauh nor se zoux daaih hnangv mv maaih biauv nyei mienh, hnyouv sie gorx ziouc tov ninh nyei pizza fai ninh nyei lai-hnaangx nyanc. Nor wuov dauh hnangv haaix nor? Bun nyei orqc. Maiv gunv ninh hnyouv sie ninh yaac bun. Nor bun yie jangx taux mbuo baeqc baeqc duqv zipv Ziouv Tin-Hungh nyei en, mbuo duqv haiz Ziouv Tin-Hungh nyei jauv, mbuo duqv siang ziangh maengc daaih daaih, weic haaix diuc mbuo maiv aengx dorh Ziouv Tin-Hungh nyei kuv fienx mingh bun ganh dauh? Zeiz nyei orqc, se gorngv mbuo duqv siang maengc, mbuo hnamv Ziouv nor, mbuo yaac maaih hnyouv a'hneiv nyei dorh Ziouv nyei kuv fienx mingh bun ganh dauh. Laengz zingh Tin-Hungh zoux Ziouv zoux Hungh, meih hnamv yie liuz maiv goiv yienc. Meih za'gengh longx gauh longx nyungc-nyungc, meih hnamv yie liuz maiv goiv yienc. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv. Ziouv maaih hatc maaz, Ziouv gengh maaih qaqv. Meih hnamv yie liuz maiv goiv yienc, weic zuqc yie duqv siang yungz jiex. Meih hnamv yie liuz maiv goiv yienc. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv. Nor, orqc, mienh muoz-doic, mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec aqv. Laengz zingh mienh muoz-doic camv haic ih hnoi lomh nzoih nyei jiu tong yiem naaiv. Orqc, se tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, bun mbuo benx dauh dongh wuov maaih laengz zingh nyei maengc, zanc-zanc nyei laengz zingh Ziouv yaac laengz zingh ganh dauh orqc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo aengx bun jiex oc. Yiem mba'hnoi cuotv taux mba'hnoi muonz, Ziouv hnamv yie liuz maiv goiv yienc. Zoih hoc nyei en bun mienh duqv njoux, Ziouv hnamv yie liuz maiv goiv yienc. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv. Ziouv meih gengh yietc liuz ziepc zuoqv, Ziouv meih gengh yietc liuz hnamv, Ziouv meih gengh yietc liuz korv-lienh, maiv goiv yienc, maiv goiv yienc.